Мен Ленни Монтиел, Бирлашкан Миллеттер Ромасының Түркменстандағы өкілханасының ұтқоштыршысы. Түркменстанның құрметті президентіне ер тірі мәселелер арқылы қиыншылыққа душар болған Гаитинің халқына ұлы көмегі қолдау үшін Бірлескен Миллеттер Ромасының бас секретары Пан Гимонның адының қошалық сөздеріне айтмақ менің үшін ұлы мәртебедір. Бұл көмек түркмен лидерінің халқының ынсанперверлігінің жоғары дәрежесін көрсетеді. Түркменстанның көмегі қиын күндерде Гаитинің халқы үшін бақытына жетіп болмайтын зорлықтыр. Түркменстан халқары жемгетшілігімен бірлікте екінші күндерден Гаити дәулетіне көмек бермек барадағы сезіленмесі түркмен дәулетінің абыройын арттырды. Ұлы ынсанперверлік көмек үшін ең әуелі Түркменстанның құрметті президентіне көп-көп сау болсын.